Ukaba uberewe gutyo, ugiye hehe? Mama, nagira nje kuraba mugenzi wanje. Cyangwa ugiye kuraba umuchéri wawe? Ya, jewe nta muchéri mfise. Jewe umuchéri, urumva undavye, vraiment undavye, uriko urandaba. Wari uvuze ngo jewe nta muchéri. Ah, no, oya, no, manza undabe neza kwanza, sivyo? Undabe, urabe basi ukuntu umeze, urabe inzobe yanje, urabe ubwiza bw'iwanje. Mama, uriko urandaba. Urageze, urageze. Kugira nageze vraiment, ariko mama, ndacarindiriye. Urindiriye? Ndacarindiriye kumva n'imiburiburi ndiko nditonda. Jewe ndashaka umwuzukuru, ndashaka umukwe neza kugira ngo nk'umwuzukuru. Koresha umwanya we. Mama, no, ndacarindiriye wasezi iwanje, kumwe nguriko uranyihutisha ku ngufu, mama. Uriko urakura. Urabona ko wakuze. Oya. Koresha umwanya rero, ni byiza mwana. Ibyo nuko uri, ndabizi ko uri mwiza, umeze neza vraiment. Uri icuki. Ha, reka reka. Reka, aba diaspora gusa. Ha. Hama ndakubarire. Umviriza ico nakubwira. Burya rero, nashaka ntugende, nakubwiye neza na neza. Burya igikozi, ico gikozi, ico gikozi. Kirya gikozi. Hey! Mama, manzi ugeze aho kwanza ndayaguhe. Kirya gikozi, uri mbere kuvuga kirya gikozi kiba ngaha muri iyi nzu. Kimwe kiba ngaha muri iyi nzu, mama. Kirya nyene. Reka ndayaguhe. Ayo yamburiye ngaha anye. Kinumva cangeze ahantu, numva ngo no, mama, numva ngo no kidahwa. Urabona kidahwa? Sinzi ingene nabivuga. Ahubwo ni ukuri ibyo ndagishikiye uwo ico co kumwirukana, umwirukana. Uwo mwirukana vraiment. Oya, nanje basi. Ryari yarazanye abashitsi ngaha muri aha anye muhira, ayo yamburiye ngaha anye imbere y'abashitsi, mama, si kuvuga ngo ni inkuru n'ibyabaye ceje, naramaramaye, naramaramaye ku buryo mvuga ati: "Ewa, none iki gikozi mama yagikuye he?" Sinzi namba kiva mu bwoko nyabaki, numbazi. Kandi gusa amakosa ndayata kuri wewe, nene narabikubwiye ryari, ndakubwira: "Mama, tumuzane umukozi w'umukobwa." Ubwo muvuga ati ngo nzuzana umukozi w'umuhungu, nzuzana umukozi w'umuhungu. Sawa, ndakureka, bibone rero, bibone. Ibyo ni byo yakubwize. Reka reka, si ibintu. Gasafuriya we, gasafuriya. Gerege kugayaho. Kiranagayana. Baba bamaze kukimenyereza nabi. Ngira kiri mu masafuriya nyene, niko korimo gasafuriya nanikiana le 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 le. Kije kizana ubwoba bwacu n'amasafuriya mu mufuka. Nariko ndagorora, nariko Nawe umupira wa kiza. Oya, mbiriza, nariko ndagorora kijya mu nzu. Reka niyo ndayimariye, reka niyo ndayimariye. Ikanzu y'umukobwa wanjye. Reka ndayimariye. Urakomeye neza mu mutwe, ehe. Kirashisha amakisi ntigakimera. Sorry, mabuja, mabuja ari neza. Murakomeye neza. We nana, ndakubwira we misi yose. Be mabuja, mabuja, mwari mwagize pipi mu gitondo? Ingorane, mama, utari imbere yacu naho umukozi wawe. Oya, mwagize pipi. Maze tugiye kunaniza warakwiye. God have mercy upon us. Kirashisha, kirashisha. Kirukana basi, kigende, kirukana, kigende, kitubise, kitubise. Pipi byanyu biranuka. Ndaje, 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 mabuja, ndaje. Hello. Ingorane ni ingorane, mama, ni ingorane, bararushe. Hello. Oh, mabuja, bimeze gute rero? Uriko uratwenga nkaca mbona akanyinya narabona umutima uradenda denda denda. Gusa umukozi wawe aranyobera, ari ingorane, aranyobera. Eh, dore ubu imbuto zanje zashitse ngaha gute? Tora. Mabuja, wabonye? Wabonye? Manzi, ikibazo cyari kikuzanye ngaha. Wabonye? Je nabuze imboka. Wakuzamuye. Yabuze muri mwebwe. Warize imboka yiwanjye. Wewe warize imboka yiwanjye. Bisa arakuntu. Genda wongere. Mabuja, je mabuja, imboka yanje yagiye mu mashakoshi wanjye. Maso bana. Umupira we. Umva, tuve mu mama, natuve mu maso, je ni kuri je nawe. Mabuja, imboka yiwanjye yagiye kuri ngori. Twari imyanda yawe hariya. nyine gituma kiguma nganye muri inzu, kidatuma zigifiranga kuko no tukireba kiratumara irungu, ariko urabona ubu ngubu kigira twese. Niyumvire ndagikubite, nyine ngirente. Ingorane. Ndakucirukana niba ntaciye bijahe, mbega igihungu. Ingorane, tuze turakibabarira. Bakivuga mu Basi. ntara yawe. Tuze turakibabarira. Umva, nagomba ndakirukane kweli, n'ibintu kikugira bwa bundi, oya si. Ibyo wari nabibonye. Yewe, mana yanje, nuko ameze. Nuko kabisa, ubu ngubu gusa tuzi ubukume ngo si amacyacya no mu ishuri numbatse. Bakurikira n'ipasi. Yaciye gica no mu ishuri no muri gardienne numbatse. Mwana, ntiwigishe no. Mwaramutse ngaho. Mere, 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 mere na sisa ibintu bamaze iminsi bari egerayo. Wica ngaha. Shinda nagukubita. Iki kidogo. Nyine bwa butaniro bw'ibintu. Gute none mere? Ntushobora kwicara ngaho. Gute none mere? Nibiki? Waraba ahantu wicaye. Iki kidogo. Ah, ikala hapo unajua kwicara hejuru ya grand frère wawe. Ah, kuri grand frère Toka wawe. kwanza wewe. Ah. Ehe, mere, gute none mere? Mere, ko mwari muryohewe n'ibiki? Umva, iyo musanzwe ko dutera inkuru z'uyu mukozi kwe nukuri, urumva n'ikanzu Ayibihenga. N'ikanzu ya mushikara yari yayambaye, n'umupira wa kibaba yambaye. Rega mama. Aranaturuhishije. Urya ariko ameze. Reka tubivemo, ujya ni kwa meza ujya. Kandi muje hageze burya. None Mama, izi ndoto nawe asiga afise ubwanwa umwana yawe mugabo. Nakuze mama, nakuze. Umukazana. Umukazana. Ari kuza. Nanjye ngiye. Hariho udukobwa nyene tw'utubwatubwa nyene two hiyo nyene tuguma nyene tunyishirako, gusa nzotuzana mu mwanya. Iza rero, burya mwari muje hageze, nubwo twariko turagira n'ivyo mukozi. Hama burya igihe urabona ko so yari arwaye mu bitaro, aremvye, yari amaze igihe kinini. Burya twari dufise itongo. Twari dufise agatongo rero, sinari bwahabereke nawe kubera iki ngorane n'ibibazo ari mu bitaro. Uriko uranywa, burya hariho agaparasera kari mu Kinyankonge. Ikinyankonge burya rero nagomba ndabe ingene kagabura. Ubu rero ngomba ngende babasaturire, kandi ndabishaka ejo nyene mu maguru masha, ngende babasaturire, umwe wese ikigabane ciwiwe, na mushiki wanyu aronke ikigabane ciwiwe, mwese mwaze muronke, atawe kuryana n'uwundi ngo aryane n'uwundi. Shaka umwe wese aronka, na mushiki wanyu aronke igipande ciwe munganye. Mama, pardon kwanza, pardon, pardon. Urazi ko ndakuba, mugabo jewe umunsi papa apfa nije nari ndamugwaje kwa muganga. Ndabizi. Papa imbere yo gupfa yambwiye ati: "Ndota mwananje, ndafise itongo riri aha n'aha, ni wewe uzoritwara wenyene." Mu bisango nije yagize samuragwa. Hama ivyuko uravuga ati ngo vya mushikanje, mushikanje azoja ku mugabo hiyo, umugabo azoza yizanye itongo. Uwo mise ko samuragwa aca atwara itongo ryiwe rya wenyine? Ni jewe mu bisanzwe yagize samuragwa. Nuco utwara parcelle wenyene wewe? We kwanza hora, hora kwanza, hora. Uratwo tutavukana wewe, urabizi ko tutavukana wewe. Wowe uhore rero wewe. Uza ndakubwira, murabana banje mwese mutegerezwa kugabura mu nganye, kuko uravuga ngo umwana w'umukobwa, none umwana w'umukobwa ni igitabwa. Mama. Ni igitabwa. Umukobwa ni hehe? Ni hehe urumva umukobwa agabura parcelle n'abahungu? Ni hehe? Ibyo byari kera. Umukobwa agiye kurongorwa n'umugabo, umugabo niwe ayimuhereza hiyo. Mugabo twe abahungu twe kuba tu bo nyene muhira, nitwe tuyigabura. Mu bisanzwe tuzoyigabura jewe n'iki kibwa wala n'iki. Oya, Ndota. Uyu ni tuzorayigaburana, ni je nyene. Reka nawe nyene yasigiye je ajemwo. nyene. Reka nawe nyene ajemwo, dukundane. Ubu twese twaza hasi mu kugabura. Kurumva. Numviriza ndakubarire, nta mwana n'ikinona ahari. Ibyo byari kera aho umukobwa atahari. Oya, je natongo nzogaburana n'umukobwa, oya, nibipasa na naho bipasira. Mwana aho uzomushira rero. Oya, mu bisanzwe uyu itongo yiwe azoyirondera ku mugabo Oya, wiwe. n'ikibaho. Mugabo jewe, twe jewe nyene, jewe uyo n'umukobwa azorongorwa n'abagabo bafise amaparcelle. Hey. Burya anye nicaye ndabaraba, ndabumviriza ibyo muvuga, mbe ndakunda kubaza. Nasore gusuzugura mama ibyo kubarira. Umva nushobora kumva mama yafashe itegeko, uca ushaka umusuzugure, uca ushaka gufata iby'iwawe, ingingo z'iwawe, numwumvirize. Ibyo wabisomye. Jewe ni gute ushobora kuvuga ati ngo nagiye parasite ishobora kuyijamo? Gute? Niko iki mushaka gusuzugura abakobwa? Abakobwa ntituri abantu? Shaka kumenya, ntituri abantu? Ikindi naco, nkaho noja ku mugabo, ndashobora kuronka ku mugabo apanze. Mu gihe hapanze iyo parasera y'abandi, nzogenda ndayijyemo, ndayishiremo ibyo ndayishiremo, ndabivuge ibyo ndabivugamo. Fise nanjye iyo parasera papa yasize, ahubwo nta soni ubwira. Jewe umenye mama, ibyo uvutse reka bigende uko nyene, kandi iparasera tuzigabura twese umwe mw'igipande nkuko mama yashoboye kubivuga, nta kindi. Ni ukuri ibyo byo guma wiyumvira mu mutwe, ubikure mu mutwe, ubyikuremo, ubikure mu mutwe yuko jewe parasera nanjye nzoyijamo. Ndabikubwiye kandi ukomeze kubishyira mu mutwe, wanyumvise? Kandi utegere mu matwi wawe unyumvirize. Sawa mama, ibyo nababwiye byose murabyanse. Jewe kuva uyu munsi ntimuzompamagare ati ngo ibiki n'ibiki. Kwanza je n'urupapuro ntabwo nzosinya, kwanza je ndagiye. Mama, uwo muhungu asigaye ameze nabi, asigaye yigunga. Ariko ntabyatsi. Asigaye yifata nk'umwana wo mw'ishamba. Reka nitwigire ndazi n'abashinga naye kuko nyine bazogira. Ndazi. Abakobwa bose bararonka. Reka ngende ndabe uko mba ndakora. Wigire sha, wariko ugomba kwigira sha, wigira nawe uri gutera ikibazo uzorongora. Sawa, namwe ubwo kwa muko.